ただ今、ちょっとネガティブな、ね、お話も混ぜながら、こうゴミのお話とかをね、ここまでやってきましたけど、僕が今回一番ね、お話ししたかったのが、今僕、すごい近所の人たちと交流していて、で、すごいこう、僕は大阪っていうあんまり人と人との距離がそこまでね、地方ほどは近くないはずですけど、近所付き合い的にはね、人はあったかいんですけど、そんな近所付き合いめちゃくちゃしてきたってことはなかったので、今なんかそれがすごい心地いいなって思ったんですよね。なので、アメリカではそういう近所付き合いする人たちってどんな風にするんだろうっていうのも聞きたくて、今ここまでのお話になってました。なので、ちょっとここのお話をしたいんですけど、僕2年ぐらい前に引っ越してきて、一番最初にお引っ越しのね、ご挨拶として、ドレッシングをね、ちょっと高めの、そう、ちょっと高めのドレッシングを配りに行ったんですよ、同じ階の人に。で、インスタグラムストーリー見られてた方はね、これご存知だと思うんですけど、で、そのドレッシングから全てが始まったんですよ。で、僕がそれをお持ちしたことで、こう、お返ししなきゃっていうふうに多分思ってくださったんだと思うんですけど、なんか、こう、そのお返しにっていう形で、いろんななんかこう食べ物とか、こうプレゼントとかっていうのをくださって、で、僕も、まあ、いただくとお返ししなきゃっていうのもあったり、あるいはただ単純に、あ、これ美味しいと思ったら、あ、近所の方にお渡ししようと思って何個か買って、お返しとかいらないので、お配りすると、またなんかこういろいろ返ってくるっていう形で、ずっとこの2年間ぐらい、何かずっと交換をしてるみたいな感じで、付き合ってるんですよね。で、一番最近載せたのが、節分の時に隣の方が恵方巻きとスープを作って持ってきてくださって、で、それをインスタグラムストーリーに載せた時に、皆さんがすごい、なんかこう、近所付き合いをしてない今だからこそ、すごいこう泣けてきたとか、心があったかくなったっていうコメントがすごい多くて、あ、それだけやっぱり今、特にコロナのね、時代もあったので、日本ってこう近所付き合いがなくなってきてるんだろうなと思って、このトピックを作りたかったんですよね。なので、次はちょっと最後、ポジティブなお話をね、こう、ライリーとお話できたらなと思うんですけれども、So 2 years ago, I moved to this apartment, and then Mm-hmm. uh, yeah, we've been having a good relationship with my neighbors, and then first I gave them a kind of small gift because I moved to this apartment, and then I wanted to say hello. Then That's after common, right? that, Yeah. yeah, and then after that, everything started. So everything started from my small gift. And then we are exchanging lots of gifts. And then sometimes my neighbor gives me, for example, ehomaki. Do you know ehomaki? Sushi. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, Unsetsubun. yeah, on Setsubun. Like this, I'm having a good relationship with them. So first of all, is it common that to say hello when you move to that area in the States? Um, yeah, it is pretty common to say hello. I think um it's not necessarily expected to have like a gift Mm. or something like that. In fact, I think, oh man, it's been a long time since I moved in America, but I think it's more common for the people who were already living there to bring gifts to the new person. Yeah, that's what I wanted to ask you. I Yeah, think that's true. I yeah, think yeah. I'm not Is that true? I think I need to double check. I don't I don't remember actually. Yeah, but yeah, next I wanted to ask you, or I was gonna ask you this question because my mom loves watching movies. And then when I talked about this stuff, she said, "Oh, in the States, people, bring a gift from the person who is living in there to a newcomer." And then, I just wanted to make sure if that's true because mom's information is from movies, Yeah, yeah, no, she's right. I just right? looked it up. I think the reason I don't remember this is because it's not like super common now to do Mm-hmm, this, but mm-hmm. I think like
the kind of stereotype is that when a new neighbor moves in, you're supposed to you're supposed to go introduce yourself to the new person and bring some kind of present. Usually it's like cookies or like a little sweet thing that you made. It's common for it to be like a homemade cookie or something like that. So homemade stuff is the common one? Yeah, especially like baked goods, like cookies or cakes or pie or something like that. Very interesting. めっちゃおもろいそれ。そう、まず But ね、okay. Sorry, I think it's not so common now. Like now, that's the kind of the tradition, but it's not. I think most people don't do it now. Yeah, in Japan too, people give gifts or something like me, but it's, less common now. So in the States or in Japan, like this is the topic for today. The relationships with neighbors are getting less, right? Right. Yeah. そう、これが、今日のすごいトピックのところだと思うんですけど、まず、アメリカでは、日本みたいに引っ越しした人がプレゼントとか、ご挨拶に行くのではなくて、逆で、住んでる人が引っ越してきた人に、こんにちはって言って、クッキーとかを焼いて持っていくらしいですね。だいたいホームメイドのものが多いらしいんですけど。で、僕ちょうどこれ次聞こうと思ってたんですよ。で、なぜかっていうと、僕の母親映画見るのが好きで、いつもなんか海外の情報をね、映画から仕入れてるんですよ。で、数年前にハワイに一緒にいた時にね、スーパーマーケットでトイレ行きたいな、トイレどこやろうって言ったら、こっちやで裏口にあんでって言うんですよ。で、ほんまなんでこんなとこにあるわけないやんって言ったら、いや、映画で見たもんって言って、裏口に入っていくんですよね。で、ほんまにあったんですよ。なので、アメリカのスーパーって裏口のところにトイレあるんやっていうのを知ったりで、今回も引っ越しのこういうお話をね、してたときに、アメリカでは引っ越してきた人に持ってくんやでって、あんた住んだことないやろ、アメリカにって思いながらも言っていて、それ本当かなっていうのをライちゃんに聞きたくて今聞いてたんですよね。で、ライちゃん曰くそれが本当らしいですけど、最近はやっぱそれをする人も減ってきてるらしいんですよね。でやっぱここから分かるのが、less common。これも、最近ずっと出てますけど、大ちゃんにまた打っておいてもらおうと思いますが、やっぱりこう、近所付き合いっていうのは、日本でもアメリカでも減ってるんだなと。日本でもやっぱりご挨拶しに行くっていう習慣って、僕の家族はそういうのをすごい大切にしてたので、僕も今はやっちゃうんですけど、やっぱりする人減ってると思うんですよね。で、インスタに載せた時も、私もしないし、私の隣人もされなかったですっていうコメントもやっぱ結構多かったので、どの時代もそういうのが減ってきてるんだろうなって思いますね。Oh, there's one more like American example I want to bring up. Go ahead. Yeah, one of the like classic neighbor interactions in America is asking to borrow some sugar. Sugar. I don't know why, but it's always sugar. So like and it comes back to baked goods again. So if like you're making cookies or some kind of baked good pie or something, and you realize you don't have enough sugar or some ingredient, it could be anything, I guess, like flour or whatever, but it's always sugar for in the example. You go over to your neighbor's house with like a cup or something and ask to borrow some sugar. Do you have some sugar? Can I take some? I'm making cookies or something like that. Do you guys still do that? Absolutely not. I mean, I think, maybe because I'm nice. If someone came to my house and asked for sugar, I would say, oh, yeah, okay, sure. But it would be weird. And I would never ask a neighbor for sugar. I mean, like, yeah, I guess because I don't know, like maybe now there's enough like grocery stores and convenience stores that like it's easy to go get sugar by yourself. I don't know, but it's such a stereotype that like that's one of the things you're supposed to do as a neighbor is like ask for sugar or give sugar if somebody needs it. Not just sugar, but that's for some reason that's the usual example. So
you said this is a kind of classic traditional way of interacting with neighbors. Then people used to do this on purpose. On purpose? I don't know. Yeah, that's a good question. I think like I guess the idea is that like if you're cooking some food, and it could be like, I don't know, let's say you're cooking spaghetti or something, and you don't have enough salt. I don't know. You could go to your neighbor and ask for some salt, and that would be, it's kind of expected to do that. And it's expected that your neighbor will give you some salt or sugar or flour or whatever. But yeah, I don't know how often it happened or if it was like every week or something like that. Because in my lifetime, I think I've never done it or had someone come to our house and ask for something. Oh, on purpose, I said means that they're trying to have a good relationship, and then they try to go to houses in neighborhood and then ask for sugar or something. No, I don't think that would happen. I don't think it would happen like that on purpose. Uh-huh. Um, So not to have oh, a good relationship. no, it's not for the purpose of having a good relationship. It's like, I guess, part of being a good neighbor is you should give people, some ingredients when they ask for them, I guess. But I guess thinking about that, one thing that does still happen is like tools. So like if you're doing some kind of housework or yard work in your yard, like you're building something or fixing something, and you don't have the right kind of tool, like a saw or I don't know, a shovel or something like that, it's still common to go and ask your neighbor to borrow their tool instead of buying a new one. なるほど。一旦ここでちょっと訳したいなと思うんですけど、classic とか、traditional っていうね、こう昔のとか、伝統的なとかっていう時に、こういう classic、traditional、またライちゃんがね、打ってくれてるので、台本なし英会話レッスン専用のインスタアカウントでチェックしていただけたらなと思うんですが、面白いなと思ったのが、近所の人との交流として、よく挙げられるものとして出てくるのが、調味料を借りに行くっていうのがアメリカではよくあるらしいですね。これは今は違うっていうところは入るんですけど。で、砂糖とか、今クッキー作ってるんだけど、砂糖を借りれるっていう感じで行くらしいですね。なんか日本ではちょっと考えれないですけど、で、調味料ないと思ったら調味料を借りに行くっていうのが近所付き合いのその典型的な例だったみたいですね。で、flour っていうのも出てましたけど、小麦粉とか。で、あとは go over to the place とかって言ってましたかね。my neighbor's house とかでしたかね。そっちへわざわざ行く go over っていう表現もね、覚えていただくといいかなと。あともう一個が ask for。この ask for で何々を求めるっていう意味があるので、ライちゃんが言ってくれてたのも ask neighbors for sugar。ネイバーにシュガーを求めて行く。つまり、砂糖ちょうだいっていうのを求めるっていう。この ask の間に何も挟まなくても ask for help とかでもね、表しますけど、ask for 何々で何々を求める。こういう場合は for がいるので注意してくださいね。あとは、interaction。interact with なんとかで誰々と交流する。あるいは interaction で、交流っていう名詞もあるかなと思います。今日ちょっと単語のリスト少ないなと思ってたので、ちょっとピックアップしなきゃと思って、今一気にここで挽回させていただきましたが、こんな感じで、そのアメリカでは、調味料とかを借りるのが、その近所付き合いの典型的な例だったと。ただ、今はしないと。かつ僕が知りたかったのが、仲良くなるためにわざわざそれをするっていうのが例だったのかなって思ったんですけど、そういうわけではなくて、近所の人といえば、借りに行くとか、いい近所の人といえば、
ちゃんとこう砂糖貸してって言われた時に砂糖をね、鬼は外深打ちみたいにばらまくんじゃなくて、ちゃんとこう渡してあげるみたいな定義があるっていうのが、まあ、ライちゃんの言いたかったことですね。まあ、でもライちゃんが言ってたのが、ライちゃんだったら今、アメリカとか、まあ、誰かがこう調味料貸して、お酢貸してとかね、あとは、ライちゃんの場合やったら、ハラペーニョ貸してとか、あとは、グリーンペッパー、ペッパー貸してとか、あとあれ何だっけ、メキシコのサルサソース貸してとか、来るかもね、ライちゃんのお家には。Yeah, maybe. ちょっと、ライちゃんあんま乗ってくれへんからさ、そういつも、うんみたいな感じやから、一人でボケてる。そう一人でボケてるんですけど、皆さん、これ一応ボケですね。そう、サルサソースとか、あと、タイのソースのやったら、ラタチャソースラタチャ。What? ドラゴンロール。Oh, sriracha. いや、そう、スリラッチャ貸してとかって、近所の人が来た時も、ライちゃんだったら貸すけれども、やっぱり今の時代だったら、ね、なんで、スーパーに買いに行かないのとかってやっぱ思ったりする人も増えるだろうから、やっぱり人がそういうのをしなくなってると。つまり、やっぱ日本でもアメリカでもそういう伝統的に近所付き合いとしてこういうことやったよねっていうものはすごい減ってきてるんだろうなっていうのが、まあ今感じたことですかね。But how about you? Like, do you have an interaction with your neighbors in Japan? Um, a little bit. Like I said, mostly around garbage in the morning or something like that. ゴミの Um, 時か。うん。yeah, saying hello. Usually it's not much more than like saying hello, like, oh, it's cold or the weather's nice or something like that. Yeah. How about in the States, people, let's say like in New York or big cities, people have a good relationship or connection? Um, I would say in general, no. うん。Like, mm, so my first 2 years in New York, I lived in a college dorm. So obviously that was like a little different because everyone went to the same university. So it was easier to be friendly with neighbors because everyone's, same age and stuff. うん。When I moved out of dorms to like a regular apartment, our building was pretty small. I think there were only like 6 apartments in it. うん。Um, and we knew a couple of them. Like, um, I don't know. There was like a roof on top of our building that we could go to, like you could stand on and hang out on. So every once in a while, if we went up to the roof, we would see our neighbors up there and talk to them. うん。But most of the time, we didn't really interact with our neighbors. うん。How about in your local town, like suburban area? Yeah, like where I grew up at my mom and dad's house, it was more interaction. We lived in like a neighborhood, so every once in a while there were like some kind of neighborhood events. Like there would be one to like clean up, like to pick up trash from the street or something like that. うん。Or there would be some kind of like barbecue or party for the neighborhood. So yeah, those kind of things happened more often in like a suburban or kind of rural area than uh in a big city like New York. うん。Yeah, that's what I was talking about around the beginning part. Like there should be a big difference between big cities and rural areas. So, that's true in the States as well, right? Yeah, for sure. I think like うん。in big cities it's pretty common. Like I maybe at one point I knew some of my neighbors' names うん。in my apartment in New York, but not all of them, and I don't remember them now. うん。But I still remember most of my neighbors' names from my mom and dad's house. うん。I mean, that's because I guess we had a better relationship with them, you know? Right. Yeah, me neither. In this big city, not everybody's names. I understand. How about greeting, like in your hometown and in New York? Do people greet or did people greet? Um, I think like okay, because I lived in a pretty small building,
If you saw someone like going in or out of the building, yeah, it'd be normal to say like, oh, hello, how's it going, or something like that. But you wouldn't stop to talk ever. You just say hello. In my hometown, like in the more suburban area, it was more common to like have a little conversation. You know, if you see each other in the morning or something, it would be more common to say, oh, hey, how's it going? How's your son doing in school or something like that? You know, have a little bit more of a conversation. How about, in general, people do that in big cities and in suburban areas? Yeah, I think in general, in big cities they don't do it, and in suburban areas they do a little more. Yeah. Even greeting in New York, people don't do that. Yeah, like maybe it's. Oh. It. I think it wouldn't be super weird if you saw someone in your building to say like hi or good morning. But it's also not very weird to just say nothing and walk by. I think that's also fine. I think, in this way, Japan and America, kind of they're the same, Yeah. big cities versus rural areas. Yeah, I think so. そう、やっぱりそうですね。これはなんかもう、どこの国云々じゃなく、やっぱり都市部と地方で違うんだなっていうのを、やっぱ今聞いて思いましたね。なので今、ライちゃんが言ってくれてたのが、ライちゃんがニューヨークに住んでいた時は、ちっちゃなアパートメントだったっていうのもありますけど、軽く、ライちゃんの場合は挨拶をすることはあったと。ただやっぱ違いとしては、ホームタウンのそのライちゃんが育った地方のところだと、やっぱりみんな挨拶して、そこからちょっと会話をね、深くするっていうぐらい、近隣との関係性は深かったり、あとはみんなでなんか掃除しましょうっていうイベントがあったり、近所の人の名前を全員知っていたりとか、それに対してやっぱニューヨークは、ライちゃんはまだ挨拶とかはしてたけれども、そんな立ち止まって話すほどは全然ないし、一般的な人って見た時も、挨拶しない人もやっぱりたくさんいると。でも、それは地方だったらありえなかったと。で、日本もやっぱそうですよね。僕がなんか育ったその実家のお家はみんなが挨拶するっていうマンションだったので、挨拶は全員したんですけど、やっぱ泊まって話するっていうことは、何十年と住んでても、そんななかったなと思うんですよね。マンションだからっていうのもあるかもですけど。でも、やっぱり地方とかだとね、すごい人との距離が近かったりすると思うんですよね。で、ここまで出てきたように、それが、時に過度になりすぎる時もあるとは思うんですけど、やっぱりいいところでも僕はあると思うんですよね。ただやっぱり都市部になると、それは日本でもアメリカでも、人との関係性ってちょっと希薄になっちゃうんだろうなって思いましたね。ただ僕の今ここ住んでるマンションはすごい僕が言いたかったのが、地方的だなと思うんですよね。なぜかというと、ご飯を作って持ってきてくれたり、もうなんか、それこそ毎回立ち止まってお話をね、するくらいの関係になっているので、このマンションに来てまだ2年くらいなんですけど、なんかいい近隣さんに巡り会えたなって思うんですよね。あとは特に僕の隣に住んでる方、ちょっと年配の方なんですけど、その人がすごい人間的にできてる人で、マンション中をね、ちゃんとお掃除してくださってたりとか、で、それに対してもいつも感謝しててありがとうございますって僕もその気持ちでいっぱいなんですけど、その人が多分みんなをつなげてるのもあると思うんですけど、やっぱりそういう関係性って大事っちゃ大事だなっていうのは僕は思うんですよね。So this is going to be the final question. So, Okay. we observed the differences in the states, in Japan, and in big cities and in rural areas. And then including everything, do you want, you know, close relationships with neighbors or not? Okay. So I was I at this point in my life, I don't really care, to be honest. I think it would be nice, of course, if I had close relationships with my neighbors, but I think we would have to have
something in common, kind of. So, like, when I was a kid, in the first house I lived in, most of the people in the neighborhood were also families with young kids. So, like, that neighborhood had the best relationship with neighbors because everybody was kind of the same in the same situation or had the same kind of day-to-day life because there's little kids and youngish parents. But now, like, most of my neighbors near me are like much older than me, like maybe grandparents. My two next door neighbors here in Japan are definitely both grandparents. So we just have very different kind of lifestyles. So if as long as we're like kind to each other and just say hello in the morning, that's enough for me, honestly. But maybe if I eventually like have kids, I would like to have a neighborhood where, you know, there can be like a good relationship with neighbors so that I don't know, I guess so my kids feel safe, or maybe if there are other kids in the neighborhood so they can have friends and things like that, you know? But for now, you don't really care. Yeah, for now, I don't really care, no. そうですね。最後にこの質問をしてね、番組を締めくくりの方向に持っていけたらなと思ったんですけど、いろいろね、都市部と地方の違い、あるいはアメリカと日本での違いっていう比較をしながら、近所の方々との関係性をね、こう観察してきましたけれども、ライちゃんはこう近所の人たちとお付き合いしたいですかと。で、皆さんに関してもお付き合いしたいですかっていうのを聞きたくて、この質問を今したんですね。で、結果としては、I don't really care。このまま使えますね。これもタイピングしておいてもらおうかなと思うんですけど、そんな気にし、Okay. Thank you。そんなに気にしないかなっていう、I don't really care っていうね。なぜかというと、やっぱり、ライちゃんが育った、メリーゴーランドみたいな街ですよね。メロランドだったっけYeah. うん。Yeah, yeah. そう、そのメルランドは、みんなやっぱ同じ世代の人たちで、同じ年代の人たちが同じように子供ができて、で、その子供たちもみんな同じ世代でっていう、なんか分かるな、その気持ちってすごい今聞いてて思ったんですけど、みんながなんかこう、コネクションというか、つながるきっかけがありますよね。なので、こう、みんなとお話ししたり、こう、付き合ったりっていうのが、こう日常の一部だったけれども、やっぱりみんなね、年取ってそれぞれの人生を歩んでいくってなると、引っ越してバラバラになって、で、新しく住んだ場所では世代が違う人がいたりすると、すごいわかるなと思います。なので、ライちゃんの隣の人も、年配の人たちだったり、なので、そんなに今は関係性をね、こう、深くしたいとかはないかなと。ただ、今後子供ができて、同じ世代のそういうつながりができたらできたで、またいいんじゃないかと思うので、そんなにこだわりがないっていうところでしたね。で、そうですね、一つ僕がこう今、ご近所付き合いをしているにあたって思うのが、今日の中でもね、結構過度に関係性が深くなりすぎると、ちょっとこう、ゴミがちょっと間違ってるだけで指摘があったりとか、それも仲良くなってたら言われないのかもしれないっていう見方もあるかもしれないですけど、やっぱこう、深くなりすぎるといろいろトラブルってあると思うんですよね。なので僕も、基本的にこういっぱいね、その近所の方がご飯作ってくれたり、もう本当によくしてくださってるんですけど、やっぱりたまに思うのが、結構インターホン鳴るんですよね。1週間に1、2回インターホンが最近鳴るんですけど、で、やっぱお仕事とかしていて忙しい時とか、僕の場合、家にいるイコール暇ってわけじゃないので、家でもお仕事をしてたりするので、こう、インターホンがすごい頻繁になると、あんまり声も出せないんですけどね、大きい声で、今も小さい声で言ってるんですけど、インターホンが頻繁になると、ちょっとやっぱりなんかこう、バランスが崩れちゃうなっていうのもあるんですよね。なので、こう、適度なお付き合いっていうのがすごい大切なんだろうなって、僕も思うんですけど、すごい嬉しいし、いっぱい話せるのも嬉しいし、何かあった時も心強いんですけど、なんかこう、過度に例えばインターホンが鳴ったり、何かするたびに、こう、何かメッセージをいただいたりってなると、たまにちょっとこう、忙しくて大変ってなっちゃうんですよね。だからこそ、最初にお伝えしてた秘密のケミン賞であった、田舎の人たちはすごい、こう、密に連絡を取ってくる、監視をしてくる。それがゆえに、都会に行きたいっていう人たちが、田舎には、ね、そういう意味では多いっていうね、番組を見たときに、そういう見方もあるんだろうなって思っ
で、なのでまあ僕が言いたいことが、僕の場合は完全になくなるっていうのはやっぱ嫌で、特に最近ね、コロナとかで人との関係性がそれでなくても薄くなってるので、関係性はいいように保ちたいんですけど、でもなんかこう入りすぎない、お互い何かあった時に助け合えるぐらいが、僕としてはちょうどいいのかなっていうのが僕の意見ですかね。なので、これは最後英語に直して終わりたいなと思うんですけど、So, in my case, as I said, I've been having a good relationship with my neighbors, and then they give Uh-huh. me a lot of food. But recently, they ring a bell more frequently in a week. So, like, hello, what are you doing now? Or I made this one for you. And then even when I'm super busy, I have to answer that sometimes. So sometimes it's too frequently. I'm really happy, but I'm kind of confused. I'm really happy, but sometimes it's hard to react and then to greet and to answer every time. That's why I think on that TV show, Himitsu no Kenmin show, people said it's sometimes, too much, or for some people, it's annoying that people are interacting, or people are disturbing a lot. But for me, I Yeah. want to have the balance. I love to have a good relationship, so not too much, but not too less. Yeah. I get what you mean. I think, yeah, it's weird because like I said, with like if your lifestyles are similar, it's easier to be closer. Mm. But like I don't know, are your neighbors a little bit older than you too? Like are Mm-mm. they older people? Yeah. So that makes sense. And also like for you, because you often like work from home, right? Mm. Right. Like they don't know when you're busy. Mm. But like I guess a normal, quote unquote, normal person would be if they're out of the house, they're at work. But if they're in the house, they're kind of free, right? So it would Yeah. be okay to ring the doorbell, but not you. Mm. Yeah. Yeah, so my point was that, nowadays people are having less communication or less connection with neighbors because people Uh-huh. are, people are becoming busy and busier and busier. And then, they want to have, a deep connection or deep relationship that much like the past, I'm guessing. So in America or in Japan, anywhere, people are trying to have less communication, but I'm not sure if it's a good thing or a bad thing. Yeah, I mean, I think maybe that we didn't really talk about this and maybe we shouldn't get into it too much, but maybe the internet also plays a role. Mm, Like, before the internet, you could talk to your neighbors, or I guess you could call people on the phone, but that mm, was kind of it. mm, Now, with the internet, you can talk to anybody at any time, mm, and you can even, if you video chat, you can even see their face or something. So maybe now neighbors are not so important as like a mm. social interaction because you have your friends online. That's They might not right. live near you, but you can still contact them. Mm. But at the same time, it's kind of sad that we don't have a lot of communications with I guess neighbors. so. Mm, I mean, it can be sad because I guess like if you don't have those friends online, then that's definitely sad, right? If you feel kind mm, of if you're just in your house, I guess a long time ago everybody was kind of obligated to talk to their neighbors. So you would have some kind of social interaction even if you weren't very good at making friends. mm, But now if you're not good at making friends, there's no kind of guarantee mm. that your neighbors or somebody will talk to you, right? Yeah, you're right. そうよね。これがすごい難しいところね。まあ、そろそろいつ終わんねんって皆さん思われてるかもですけど、ね、大ちゃんが言ってくれてたように、インターネットの普及によって、それほど、近所の人たちとの交流が必要じゃなくなっただろうなと。昔はね、頻繁に友達とね、ネットでつながれるわけじゃなかったので、やっぱりいろんな関係性が必要だった。人も寂しさを感じた。だからこそ近所の人たちとも交流をしていたのに対して、今はね、
近所の人たちの優先順位が下に行っちゃうほど、もう気軽に誰とでもコミュニケーションが取れる時代になったと。それがやっぱ楽でいいって思う人も絶対いるでしょうし、僕はなんかね、それが寂しさでもあるんですよね。なんかこう、バランス取りたいなっていうのがあって、特にこう、マンションとか、僕の実家のマンションは皆さん挨拶はされる感じでしたけど、ここマンション、新しい一人暮らしのところをね、引っ越してきたときは、全然その隣の人たちとか以外は全然みんな挨拶とかしてくれなくて、本当になんかこう、人とのコミュニケーションっていうのが本当になんかなくなってきてるなっていうのが僕は寂しかったんですよね。なので、すごいこう、近所の人たちと挨拶して交流ができてるのはすごい嬉しいんですけど、今、ライちゃんが言ってくれてたように、それと同時に、やっぱり僕にも仕事があり、他にもコミュニケーションを取る人たちがいるってなった時に、そんなに頻繁に毎週毎週毎日のようにインターホンが鳴ったりすると、ちょっとこう対応したいっていう気持ちもあるんだけど、なんかついていかない自分もある。つまり、それはそれだけ優先順位とかがね、変わってきてる分、なんでしょうね、こう、自分にも余裕がなくなってる時代なんだろうなっていう。なので、まあ、今回のこのエピソードを通して、皆さんがね、どう人とコミュニケーションを取りたいかっていう、まあ、近所の方々と、適度な距離がいいのか、あんまり取らない方がいいのか、密にやり取りしたいのかっていうのを、まあ、考えていただけるきっかけになれたら嬉しいなと思います。まあ、ただ僕的にはね、近所付き合い全然いいですよ。悪いもんじゃないなって思うので、人の温かさにね、触れるっていうのも、これを機会にまた考えていただけたら嬉しいなと思います。では、今日のエピソードいかがでしたでしょうか？はい、いかがでしたでしょうか。I think it's also really good that we have a good relationship with neighbors. So I think I want to give the chance for everybody to think about the relationships with neighbors by listening to this episode. Yeah. So what would be the good topic for the hashtag question? Oh, yeah, I forgot. 近所付き合いしたいですか？Okay, どうぞ。Go ahead. No, go ahead. Yeah, do you want to have a deep relationship with your neighbors? Okay. I think Yeah. これで全部カバーすると思うので、this question covers everything. People want or not, or how much is it important? って感じなので、皆さんは近所の方々と深い関係性を持ちたいでしょうか？なんかちょっと変な聞き方かもですけど、近所の人たちとなんか深く付き合いたいでしょうかっていうのをハッシュタグクエスチョンにしたいなと思います。これによって皆さんが普段どんな近所付き合いをしているのかっていうのが分かるでしょうし、どれだけ近所の人っていうのが自分にとって大切なのかも分かるでしょうし、なんかいろんなものが見えるかなと思うので、Twitter の場合はハッシュタグ台本なし英会話レッスンっていうのをつけて投稿してください。コメントが一覧で見れます。インスタの場合は一つのその投稿のコメント欄に書いていただくと、見れます。先週のね、やっぱお寿司のトピックのWhat is your favorite example of honor system in Japan? っていう質問にもやっぱいろんな回答があって、日本のこうトイレでスリッパを脱ぐ脱がないとか、あとは何でしたかね、いっぱいねコメントをこの2週いただきましたね。あとアメリカのオーナーシステムのいい例っていうのもありました。Do you know Free Little Library? Yeah. I do know that. Yeah. Yeah, she mentioned about that honor system, favorite part of honor system in the States. Yeah, that's cool. Because there is no garbage in the box. No garbage. Yeah, and also people don't take all the books, right? Yeah. And no strict rules of garbage in the box, maybe. Right, yeah. I'm kidding やで。これもうボケてるんやで。I'm just Oh, I'm kidding. sorry. I'm sorry. これもジョークやねんけど。そう。アメリカには、このコメントね、紹介しましょうかね。フリーリトルライブラリーって言って、人のお家の家の前に箱があって、好きな本とか取っていっていいですよ、あるいは入れていっていいですよっていうシステムがあるらしくて、この方曰くそこにゴミを入れる人もいないし、ね、ゴミ分別して入れる人もいないし、でなんかそこのなんか本全部バーって持っていく人もいないしって今ライちゃん言ってましたけど、アメリカにもこういう風に成り立ってるものもありますよっていうコメント
がありましたね。では長くなりましたが、僕は英語のソータという名前で Instagram、Twitter、YouTube やっておりますので、ぜひフォローしてください。Instagram ストーリーとか Twitter は毎日更新してます。ライリーは Reilly Sullivan XD で調べていただくと出てきますので、またぜひチェックしてみてください。ではまた次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。バイ。